Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka kwatha Mũsumbĩ Ruto akamwĩnũkya 2027 ena kura milioni 8. Billy Ndao kũkany'a ala mekwasya ngavana Wavinya ndathũkũmĩte, emea mathenge mesanĩ. Mwĩĩ wa Joyce Monani weethĩiwe na mũũme wĩ mũtilange Huruma Ilovi na nĩwathyũmũw'a Mwingĩ. Na ekali ma Mũlango Kitui mekũlya Ngavana Malombe amine mĩlati ya maendeeo nĩyakwamie. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye, mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwamwatha Mũsumbĩ Doctor William Ruto kwa nzĩa syonthe no nginya amwĩnũkye mũsyĩ kwĩsĩla nzĩa ya ĩleveni na ndakethĩwa na mwanya o na ũmwe wa kũemeea kĩvĩlanĩ. Kalonzo eweta oyu vena mainyiva akũni ma kula milioni 8 meyũmbanĩtye kũmũtw'ĩkĩthya Mũsumbĩ Ruto mũsumbĩ wa term ũmwe kumanwa na ũthatu wa koti mwingĩ na ũteti ũũ wa kũola koti mbingĩ na mĩkalĩle vamwe na mĩsaala ya athũkũmi silikalĩnĩ ũyĩũngama na ũyeteeleka mwaka. Mwaka wa 2007. Aineena kĩokonĩ kya ũmũnthĩ na nyũmba imwe sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo kuma ĩlembetanĩ ya Western, Kalonzo nĩwalũmĩlĩlya masemba ma President William Ruto ũsumbĩnĩ makathela mwakanĩ wa 2027 na kũtw'ĩka president wa mbee kũtongoesya nthĩ kwa term ũmwe, vala yu ũkũweta kula syũkĩte nĩ mũvw'ano mũseo wa kĩkũngũ kya ũsumbĩ mũvĩtu wa mwaka wa 2002 na President William Ruto asindwa vai vandũ ũkevitha kana kũtata kũemeea kĩvĩlanĩ. Wengine wanasema hata kama wakishindwa, hawatashinda, hawatashindwa. Hiyo ni Kenya ya zamani. Kenya ya sasa, kila mtu achukue kura yake, ma-Gen Z na wale wengine wote tuwe tayari kuhutubia vituo as agents. Tuone hawa watapitia wapi, because kabla ya saa 4 asubuhi, Wakenya watakuwa wamepiga kura. This time, watapiga kura kujiokoa kutokana na ushuru wa Zakayo, kuimarisha umuhimu wa kuwa na bahasha ya mshahara, watakuwa wote wanajitokeza. Okay? So, this time, it is going to be a repeat of 2002. Vile Uhuru mwenyewe alikubali ameshindwa na Kibaki. This time, watashindwa mpaka waseme, "Ah, tumekubali." Kama wanapenda nchi yao. Na kama wakija na mabunduki pale wakutana na majeshi na wengine hapo. Because that government will have gone. Kalonzo nĩwathingĩlĩla oyu vena iininĩva kula milioni 8 meteele kwonana na President William Ruto ĩleveni kumana na koti mwingĩ ũla wonzetye mĩsaala yoo. Ũtalo ũla waweta ũkekĩwa vinya nĩ mamilioni angĩ ma kula sya mũika wa Gen Z. Na yu eweta ngewa ya President Ruto nĩ nthelu vyũ methonĩ ma mamilioni ma ene nthĩ na akũni ma kula. By the way, wakati wa 2022 election, inasemekana that over 8 million Kenyans, mainly the middle class, hawakujitokeza kwenda kupiga kura. Those, I'm quite sure now, will be the number one people. Wataamka mapema saa 10 usiku kwenda kuhakikisha Zakayo ameenda nyumbani. Ukiongeza ma-Gen Z ambao tunasema lazima wapatiwe vipande, vitambulisho, kisha wapate kura zao. Mimi sioni vile huyu jamaa atapitia wapi. Hata nikimkopesha ule msemaji wa katikati, hawezi. Kalonzo noweta mũũngamo wake na Raila wa mbee wa myaka 10 kuma kulanĩ sya mwaka wa 2013 ngwatanĩonĩ ya CORD, vamwe na kũkwatĩĩa mũũngamo wake oyu kũũngama na mwene nthĩ. Nĩwonanĩtye ena mũũngamo mũlũmu ĩũlũ wa maũndũ ma ũteti na ũtongoi, na ĩsyĩtwa ya kĩũteti ya watermelon yu ti yake o na vanini. No, no, no. Watermelon hiyo ni hawa waliunda wakati wa katiba ya 20, the katiba we have, Constitution 2010, because wengine walikuwa wanasema siungi katiba na walikuwa wanadanganyana. Siku hizi nasikia mtu akisema watermelon, isipokuwa Ruto. What? watu wamejua kina watermelon ni kina nani, my friend. Kwa hivyo tuache kuzungumza mambo yaliyopita zamani zile. This is a new Kalonzo Musyoka ambaye ako tayari kunyakua uongozi wa nchi ya Kenya. Alright? So, hiyo mengine kusema ati kama angesimama 2007, Raila angechukua. Nani alikuwa ameenda kufanya mkutano na Mungu akajua kwamba lazima angechukua? That was my constitutional right. Because 2007, we were in ODM Kenya. Wakati tulianza muundo wa Orange Movement. Mpaka chungwa yenyewe ikapasuka katikati, Raila akachukua chungwa moja, mimi nikachukua chungwa moja na nusu. Kumbuka that, all right? So the issue, nobody has any right to blame. Yeah? Sasa wengine wanasema, "Oh, huyu hatasimama." Sasa nikisimama, anasema ameharibia mtu. Basi, kiumane. Sasa nitasimama, ambaye anataka kusema nitamharibia, tukutane huko. Mheshimiwa Kalonzo. Kalonzo nolo kũneena na isese sya kĩthyomo kya Mbaluya nĩwalũmĩlĩlya silikalĩ yake ethĩwa akosa ũsumbĩ ĩkekyetheka mĩvango mingĩ ya oyu ya President William Ruto na kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmew'a me eanĩe ĩla mekwĩwa koti. Vala wakũlya mbaĩ ĩĩ ĩkwatĩanĩe na ngwatanĩo ĩmbya ya ũlei ĩla yũkĩte no kana kwosa ũsumbĩ ũkĩte. Unajua, kutoa ushuru can even be a very happy thing. Mkenya anajua pesa zake zinaenda pale, atatoa ushuru. Okay? So you don't make it punitive. Problem ya Zakayo na policies zao ni kupunish mwananchi. Kupunish kabisa, unatoa, unasikia uchungu. And then we shall create this movement for change. Jamii ya Mulembe, muwe part of the movement kukomboa nchi. Sasa what we are talking about ni kukomboa Kenya. That is where the country is. We are doing badly because of poor leadership. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, ndongoi ya ala anini mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ na ĩngĩ MCA wa Matuu Judas Mbili Ndawa nĩwamenda anyanyae kuma mbungenĩ ĩsu ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya ũteti wa kwasya kana ngavana wa kaunti ya Masakũ Wavinya Ndeti ndathũkũmĩte mevathane na kwĩkũna kĩthũi na maithengeea mesanĩ ila syĩndũ syĩtĩaw'a ndaka, kana Ndawa nĩwavya yĩtheka ndeto sya amwe ma ateti kũu aimũkathĩa ngavana Wavinya Ndeti ta ũthũkũmĩte vala watavya avinzani ano maendee na kũkũna ũteti mendeew'a namo ala mekwenda kũthũkũma maithũkũma. Ben Mũsaũ nũkũelesya. Kwatĩa ikando ya ndanzinĩ wa kata masaani elĩ. Yathela yambew'a no mũkyaũ. Nomo ĩngĩ. Nomo ĩngĩ. Na yu ndiendaa athya vaa ngavana akatĩte elĩ. Ĩĩ. Na nũndũ yĩyũkĩte ũthela. Twamina mwĩasya ata? Nomo ĩngĩ. Mwĩasya ata? Kava mangĩ. Aineena na Mũtongoi TV kavindanĩ ka ndambũka ya kũkunĩkĩla ũthũkũmi ũla ũendee isionĩ sya Matuu, Ndawa eweta ndeto sya ateti anyanyae kuma mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ na ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya ũteti wa kana ngavana wa vaa Wavinya Ndeti ndathũkũmĩte. Isu nĩ ndeto ite na mĩsingi, nĩkwĩtha mwene nthĩ e na metho, aimenda atongoi aya kũola kwĩkũna kĩthũi na maithengeea mesanĩ ila syĩndũ syĩtĩaw'a, no kana kũmanthĩa andũ moo maendeeo. Nĩendaa ũkũlya o colleagues syakwa, emba nĩwĩsĩ nĩwakũnĩwe kula nĩ mwananchi, na ngavana Wavinya akũnĩwe kula nĩ mwananchi. Wĩna duty, wĩtĩkĩle kana ũlee ya ũthũkũma na ngavana Wavinya, nũndũ we wetĩkĩwe mauta nũ? Nĩ Ngai. Na nũndũ waĩ na syĩndũ, amwe makea ũlonza makasya kwa kũithũkũmawa. Na akĩ syĩndũ vala syosawa ndeka ata? Ndetasya. Ndaenda avo. Ona ũkemba wĩ ng'ombe yĩia ata? Yĩia yĩte ĩkame kana yĩkongwa nĩ yuma? Nĩ yuma. Iyĩsa kuma. Kwoou nendaa nasye. Andũ asu mũndũ asolo pride yake. Na ithi vala syĩndũ siĩ. Aketi kyaũ? Syĩndũ. Aketi syĩndũ. Ũkathi ovisinĩ wa ngavana wĩthĩa Ndawa e faili. Nũndũ nyie taneena tũneenaa, na ndiandĩka valũa yĩkĩa faili. Na ilivyu syĩndũ ila iendaa ĩkwa, ethĩaa valũa wa Ndawa kyaũnĩ. Po. Ũkakũlya ũme angĩ, kaandĩkĩa ngavana SMS, akwĩa ndaamwandĩkĩa ona ka ward ilĩ. O ĩngĩ Ndawa nĩwavyaĩa na ĩtheka ndeto sya ateti aya, kũu aimũkathĩĩa ngavana Wavinya Ndeti ta ũthũkũmĩte, na vala wooneka aivũthĩĩsya ũneeni woo, kũu aimatavya no maendee na ũteti ketha nĩmekwendeew'a, namo ala meenda kũthũkũma maithũkũma. Mwa andũ ala masyaa kũithũkũma mendaa kũthũkũmwa ata? No yu tũũneena yu, etha mwĩkwĩtwa RRI ya ngavana. Aisye ethũkũma ward syonthe syĩ 40. Na yu tũũneena, yĩĩ nĩ ĩtinga yĩnza silanga vaa Matuu. Yu tũũneena, Velelwe na ĩkĩwa mara vaa Mbĩngonĩ. Na yu tũũneena, ĩtinga ya greda nĩyeekĩwe lolinĩ yũke yambĩe ũtema malelũ vaa. Kwoou nĩu ngwendaa kũkũlya andũ maitũ ma Masakũ. Tafadhali, ona mbata waiwe nũ, ala mekwasya kũi ũthũkũma, please, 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 nĩmwaĩte kũũngamya kũneena syĩndũ sya mũthemba ũsu nũndũ ona mwaneena, mũtavya andũ, andũ nĩmene. Nũndũ kĩ, onakwa inenga good health, nĩ kenda tĩmbwe na vinya wa ũthũkũma. Naitũ sina tũmanye kĩnene na wĩa. Kĩla kĩũmata ĩ kyaũ? Nũndũ ikũna kwa ũlinda atĩ isina, atĩ isina, atĩ isina. Ndawa nĩwakaĩa ndeto sya kana ngavana Wavinya Ndeti nĩwĩthĩĩtwe aivathũla amwe ma atongoi mbungenĩ ĩno nthĩnĩ wa ũthũkũmi wake isionĩ sya ndũanĩ, o tondũ amwe methĩĩtwe maiweta. Kwĩ andũ measya kwĩ kũmwe kũthũkũmawa kũtathũkũmawa. Tĩtũnge yu kĩvu yĩmwe. Na tũikwatana nĩ kenda tũthũkũme mwananchi. Matukũ ala matialĩte no tũue mbiti ĩkasama mbũi. Andũ makwatĩte ũw'o. Lakini twacheza twananga ĩvinda yĩkata. Yĩthele. Na yathela ĩndĩ, ũkaenda wa ũndũ ũtavya andũ. Nyie nooka ndiko na campaign va. Ngetaa mũkutano vala ve project. Tiw'o? Tũkaya ngewa na ndiekata. Na ndiondoka. Na nĩenda ũmwĩa vala Ndawa ũĩ. Ngavana Wavinya eva. Evo. No ũseparate wĩa wa Ndawa na Wavinya. Tũthũkũmaa together. Na nĩendee na ũtw'ĩka mama ũsu. Vakaia Syoki. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Kyathĩ kya kũmumasya mũtũtia Joyce Mũnanie, mwĩĩtu wa ũkũũ wa myaka 16 kuma ũtũinĩ wa Makutano wodinĩ ya Mwingi Central, nĩkyatwaĩwa mũsyĩnĩ kwoo. Kĩkw'ũ kya Joyce kĩnamanyĩkie nĩ maovisa ma ũsesei kĩsionĩ kya Huruma, kauntinĩ ya Ilovi, ĩtina wa kũmwĩkĩa mbĩnĩ mũũme wa mũtũtia John Wambua kavindanĩ kala wakuĩte mwĩĩ wa mũtũtia na mũvuko aũtilangĩte ilungu vala wesilĩlaw'a ta wendete kũwĩkya ĩtheka. Lina Mũsangi nũvikie na nũkũtũelesya. Ũneena na kĩsese kĩĩ kavindanĩ kala twavika kyathĩnĩ kya kũmumasya mũtũtia Joyce Mũnanie, kyathĩ kya kĩeva kĩla kyatwaiswe mũsyĩnĩ kwoo kĩsionĩ kya Makutano wodinĩ ya Mwingi Central. Mwene kĩvĩla wa mũsyĩ ũũ nĩwaweta ta ũkũno mũnene kwĩ mũsyĩ ũũ kumana na kĩko kĩĩ kya ũtelemya wa nda. Na vala elĩ aa maumĩte ũtũi ũmwe, kĩĩ aweta ta ũkũno mũno kwĩ ũtũi ũũ. Ngalĩko syonthe nĩmũsukũa, ngalĩko na ĩngĩ nĩmũsukũa. Yu kwoou nĩyo ngwasya ĩvinda yĩla syana syathi syathengeea vandũ, na moosa kana kwa kana, nũndũ andũ asu onthe, kaa kamwe kanaĩ na myaka 16, kũlingana na ũndũ woona, tyo woona, 16, no ũngĩ ndinamanya myaka yake. Lakini maĩle kwĩkala nesa nũndũ nĩ mũsyĩ, kĩndũ kĩĩ kyatokea mũsyĩ, na twĩ na kĩĩo kĩnene katika mũsyĩ, katika ndũa, nũndũ no mita, ona ti maana, mita 100 kuma nyũmba ĩĩ kũthi ĩla ĩngĩ, mita 100. Na yu nĩyo ngũtavya syana, wamina kwosa kana katika ndũanĩ kana katika mũsyĩ, mũmanye kana kũ kwĩkala nako nĩ mwĩĩtu wa mwenyu, nĩ mũsukũũ na whoever, nĩ kana ĩika yĩĩ ĩmanye vala yumĩte, nũndũ yu kĩĩo kĩĩ kĩ kwa ngalĩko syonthe, na twĩtonya kwĩangany'a twĩke, nũndũ yu nũkwĩa Yosevu nakũne Yoana, na nĩ mũndũ masyaanĩw'e. Nĩ vaa mũsyĩnĩ ũũ wa mama, na nĩasya, kĩla ngwĩka nĩ kũtũngĩa andũ onthe mũvea kwondũ wa ũkwata famĩlĩ ya kwa Mũtemi wa Kasakai kw'oko, nĩkwĩthĩa keka nĩ inyw'ĩ, ũndũ ũsu ene mũsyĩ ũũ maĩ ũtonya. Ũnaĩ ũndũ mũito, na ũnaĩ ũndũ wĩ na kyeva, lakini Ngai atwĩĩte ndatonya kũtũnenga ũndũ tũtatonya. Nĩwathuthya amũika kwĩkalany'a kwa ũuu na mũno nthĩnĩ wa mĩtwaano. Ĩĩ, nao mũndũ nĩkwona eeka ũu to kwĩthĩwa nĩ taw'o wamũtethya. Ekwenda kwĩyongela maũndũ maingĩ, ngeka ũũ na ngalĩ omanyĩka ndiũw'e ũnatetheka. Ũu ndwĩthĩawa ũũtethya mũndũ. Mũndũ atethekaa nĩ kana nĩkweekĩka, kansyoke mũsyĩ, nĩwete ve ũndũ weethĩwa. Nĩ kana andũ aa masyoke kũndavya, "Ĩ, twĩĩka ata?" Yu kwoou, ĩika ĩnini mũikonae kwĩka makosa tew'o kũvitha. Watavya mũndũ mũima nĩwe ũndũ wa vata, ũkaumala na nzĩa ya ũima, na ũkethĩwa nũatethya katika community. Kwoou twĩ na kyeva nũndũ wa kũia kana kau. Nũndũ ve kĩlungu kĩmwe kya mwĩĩ kyonekie ĩtina, no kĩkĩwe DNA kana ũthimi, kĩonekane kana nĩ kya mwĩĩ ũsu wĩ vo. Na kwatw'ĩka ndakĩtalĩ ũla ũtonya kũna kyu, atonya kũna saa 5 syũũ. Waisye ona wavika saa ũmwe wa wĩoo, nĩtũũkũlya silikalĩ ĩtwĩtĩkĩlye tũie vala waĩle kwiwa. O ta ũu nĩwathuthya silikalĩ kwĩtĩkĩlya mbaĩ kũthiana kĩko kĩĩ aweta vakethwa wasyo mũnene kũsya syana ilĩ ndũanĩ ĩmwe. O na kamwana kala kangĩ nako vala kaĩ, nako nĩtũũkavoya nĩ kana kaume, nĩ kana kaũke katavye andũ angĩ eekie kwa makosa mau, nĩ kana nĩtwĩsĩ, nũndũ twĩsĩ kyaũ kyaendeeie. Ĩ, na kwĩthĩa nĩkaumĩla na katũtavye, nĩ kana tũsyoke kĩ-mbaĩ. Ve maũndũ ma mbaĩ ala makũnawa. Kwethĩwa ngalĩko ĩĩ nĩyakosea ĩla ĩngĩ, tũũlũnga kĩ-mbaĩ na silikalĩ ethĩwa nĩtonya, nao yĩũtũtetheesya nĩ kana twalika kĩ-mbaĩnĩ. Twĩũka twĩka ata? Twĩthĩe nĩmatwĩtĩkĩlya tumye mwana, tũke tũmaie monthe, twĩkasye monthe. Ũu twĩkasye kwasya mwana ũũ nũtwathika. Ũũ ũngĩ nake e thayũ, nake twĩkathike e thayũ. Twaĩle kũka tũũmũtaa na tũkwendana na kĩ-mbaĩ ũndũ kwĩka ata? Ũla ũndũ mila ya kĩ-mbaĩ yĩkawa. Kũripota Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingi ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Nĩ kyeva ũtũinĩ wa Kiriari Riamashiri ĩtina wa mwĩĩ wa mũndũũme ũmwe wa ũkũũ wa katĩkatĩ kwĩthĩwa ũvalũkĩte lelũnĩ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ ngalĩko isu sya Embu. Mwĩĩ wa Kenneth Mushangi Njiru wĩthĩiwe wĩ na nthakame manyũũ na mũnuka kwĩanana na ngũsĩ sya metho, ĩndĩ sando ila ekĩĩte syĩ o maaũnĩ make na ngulovu ĩla ĩnathooa yĩ o kw'okonĩ kwake. Ben Musau. Mwĩĩ wa mũtũtia Kenneth Mushangi, na ũla ĩna ũkũũ wa myaka 52, wĩthĩiwe ũvalũkĩte kĩthekanĩ wĩ na nthakame manyũũnĩ make, o vamwe na kanyw'anĩ. Na vala kwĩanana na mũnyanyae nĩ kana mũtũtia anaumie mũsyĩ saa 11 athi ndukanĩ sokonĩ wa Kathangarire, vala ũnaũie ngilovu, na vala mwĩĩ wake wĩvalũkĩte kilomita 1 kuma sokonĩ ũsu. Nashangaa kwa hii kifo ya Ken, juu ni friend yangu, tena tunakunywa pombe na yeye, analewa na sijawahi sikia ati amelewa akaanguka, anakunywa pombe, anaenda mpaka nyumbani kwake. Na bibi yake hata yeye anajua anakunywanga. Saa ile kitu ilinishangaza kusikia ati kwa asubuhi, ati Ken ameaga. Ameacha watoto, ameacha bibi, wanatafuta bibi yake na ni mkulima tena. Alitoka nyumbani kitu 5, 6 alikuwa akanunua torch, hiyo nini, hiyo bulb, akakuja na yenyewe. Amekufa akiwa ameshika bulb, viatu hazijatoka. Ako na sando, na ni sando, si viatu. Hata kofia, tena walimuua, mwenye alimgonga alimfunika na kofia pande hii ingine hivi. Mimi nakunywa sana kushinda yeye tena. Na tena yeye ananinunulia na ananiacha kwa pombe, anaenda kwake kwa nyumba. Kwĩanana na amwe ma atũi meweta, nĩvatonyeka kĩkw'ũ kya Mũchangi kĩketha kyumanie na mbanga, na vala menda ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ ũtwaĩw'e nĩ kana kũthiana umo wa kĩkw'ũ kyake. Chanzo cha kufanya yeye uhai wake uende mpaka sasa hatujafahamu. Tungeomba investigation ifanywe ukamilifu. Juu jamaa anaonekana si kifo ya haki, ni kama kunyongwa, amepigwa na kitu na anatoka damu na masikio, na pia anaonekana pande moja ya uso ni kama imegongwa na kitu. Polisi tena wasaidie sisi kujua tu, huyo DCI atusaidie kujua hiyo Ken amekufa kwa njia gani, juu anaonekana amegongwa. Mwĩĩ wa mũtũtia wĩ nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ mũnene wa Embu Level 5. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na ĩndĩ maũvoo asu nĩmotũnenga mwanya twamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ na tũyũka ĩngĩ. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent mũsyĩ. Nĩ umaalũke, ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinĩ. Ngalea kwĩthĩwa na wũmĩĩsyo. No nasye nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũmũnthĩ yaĩsa ũkwamũa, kĩndũ kĩla maweta ta kyendee na ũtũnga maendeeo na ĩtina na kũtuma viasala mbingĩ ikwama. Ĩngĩ tũneena na tũũkũlya ngavana witũ, nĩtwĩsĩ kana matinga nũkũnengana mateme nzĩa. Ĩtinga yũkie vaa yakĩta kwatũa nzĩa, na kuma vau vai ũndũ ũngĩ yaĩka, yalainisya lelũ. Sua ithyĩ ta andũ ma Mũlango, nĩtũkie twevanga twaitwona mheshimiwa witũ Peter Mwanza kana kwa ĩsyĩtwa ĩngĩ kya Kyolote. Na nĩtwonie ithyĩ ta andũ ma Kaũmba, twĩsovesye lelũ witũ, nũndũ vai ũndũ ũngĩ tũtonya kwĩka. O na wĩ o vo, nĩmongela kũkũlya silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa wa kĩw'ũ kwĩnza borehole ĩla yathaniwe. Aĩ twĩsĩ nesa kana contractor ndaamina mbesa. Si number one. Kwoou andũ ma Kĩsekinĩ mena thĩna wa kĩw'ũ. Nĩkũlasya ngavana Malombe we nũla wa 2013 kana nũndũ kwa Kitui nĩkyo kĩna corruption. Julius Makawa wa Malombe, Kitui nĩkyo kĩna corruption, nĩkyo number one. Kĩw'ũ kyu kya Polytechnic School witũ nĩ kũthĩna nĩ kĩw'ũ, na nĩtwakĩtwaĩte kyavika vu. Na ĩ andũ asu monthe nĩmeũcomplain. Kwoou nĩtũkwenda kĩw'ũ kyu kĩtũngĩwe mĩtũkĩ. Kana atũtavye twĩkĩa vaivu sya kyaũ? Maũndũ ma ũiiti na ũsesei mewetekana kwĩthĩa matambaĩkĩte vyũ kĩsionĩ kĩĩ, na kwenda ngavana Malombe ayumaalũka ovisinĩ kũthũima mĩlati yonthe ya maendeeo silikalĩ yake ĩthũkũmĩte kũĩkĩĩthya nĩ ya kĩwango kĩla kyaĩle, nũndũ kwĩanana namo mainesa kwĩw'a muutĩa wa ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui. Masivitalĩ ala me ma healthcare, twĩthi tũkĩĩva mbesa kuma mĩvukonĩ, SHA ndĩũtũmĩka. Kwoou Malombe, na tũmanzĩe ndawa atũetee twĩkakw'a na twakw'a 2027 akyaĩwa na andũ mamũkũnĩa kura. Mwalanisha ũndũ makwalanisha matũetee mulika mwizi. Soko ĩĩ yitũ ĩthĩĩtwe na maũndũ ma insecurity. Wĩse kwĩthĩa nĩtwakwata andũ ma nyumba kumi makũorganize nesa ũndũ ũla security ĩkwĩthĩa yaĩnĩe. Wĩse kwĩthĩa mũndũ atia kaindo kake nza nĩwakethĩa ke mũsũvĩonĩ. Ũng'ei nĩwĩsie kwingĩva mũno na walũlũva. Ripoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũsyaĩĩsya, tũisonga na mbee, Doctor Ansend Kituku, ũla nĩ mũsomi na mũtai wa maũndũ makonetye kĩsomo kũya Kangundo kauntinĩ ya Masakũ, nĩwendaeneie na ngalĩkonĩ ya kĩsomo nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kangundo kũkwatĩanĩa na aũngamĩi ma masukulu na kwĩkĩa mĩtalatala ya kwaĩlya kĩsomo. Kituku eweta kana maũndũ ma kĩsomo nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kĩĩ nĩmaendee na kũtheea, na nĩvatonyeka ĩvindanĩ yũkĩte amanyĩw'a makethĩwa na ĩvinda yũmũ ĩtina wa masomo ethĩwa mainewa mĩsingi mĩlũmu. Boniface. Ansend Kituku aelesya kana masukulu maingĩ meoneka maendee na ũvalũka nthĩnĩ wa mĩtiani mĩnene, na ũũ nĩ wonany'o kana nĩvatonya ĩthĩwa na mũisyo maũndũnĩ makonetye kĩsomo nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kangundo na amanyĩw'a kwĩthĩwa na ũnĩ wa ũte mwaĩlu. Lakini kĩla kĩna kyeva nĩ kana sub-county itũ ya Kangundo kana Kangundo constituency, mũtiani tũineĩka nesa. Sub-county sya Masakũ syĩ kenda, Kangundo tũnaĩ namba 8. Na apart from kwĩthĩwa twĩ namba 8 ĩũlũ wa kenda, twaisye matokeo, matokeo asu mayĩilye nesa. Kĩtumi nũndũ ĩkĩ, kĩndũ kya mbee, twasisya sukulu ila ineekie nesa no sukulu ilĩ nene sya public, Kangundo High School na Misigani Girls. Sukulu ila ingĩ singitũ syonthe sya silikalĩ inena mean ĩtheo ya 4.5. Na tũĩsĩ ona vena sukulu ĩna mean ya 1 point. Na wĩthĩa kweli sukulu ĩkwete mean ya kĩu, vena thĩna mũnene. Kangundo itũ tũnaĩ na syana 2000 na ila ineekie mũtiani. Na kĩla kĩna kyeva na kĩũtelemya mũno nĩ kana syana vakuvĩ 250 manakwatie mean grade ya E, kana ĩla yetawa Mũkamba C tank. Twĩthĩe twaĩle mbo tũyĩkũlya, yu syana sitũ ikwata marks mathũkĩte ũw'e, tũendee na kwĩka ũu tũkaumĩlĩĩla va? Vaa endae nĩ ianda na asomi angĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kangundo kũkwatana mbau na kwonany'a mawoni kĩvathũkany'o ĩũlũ wa kĩsomo, o ta ũu ĩkũlya athũkũmi ma silikalĩ ala maũngamĩte maũndũ ma kĩsomo nthĩnĩ wa kĩsio kĩĩ kũeka ũvinyĩĩa masukulu na kwĩthĩwa ngelekany'o nzeo kwĩ amanyĩw'a na alimũ na asyai onthe. Twasya Kangundo yĩ maprofesa aingĩ, a Profesa Mũnavũ, a Profesa Kanui, a Profesa Mbithi na angĩ aingĩ mũno maumĩte isionĩ ii sitũ. Ũkaisya ũkethĩa kwĩ mainjinia aingĩ, kwĩ mapilot ma ndeke, kwĩ matakĩtalĩ maingĩ, lakini yu vala tũvikĩte Kangundo, twaema kwĩsũvĩa twĩvika vandũ ĩsĩthĩa profession isu syonthe vai vandũ syumĩla. Na kyawe ũkũlya andũ onthe ala metawa education stakeholders, tumĩle tũkwatane, tũmanye ũndũ tũũka, na twamba ũneenany'a tũmanye ũ kĩsomo kitũ Kangundo tũũkĩlya ata. Nũndũ twokie tweekĩa mũtindo wa ĩthĩa Kangundo ĩla twavangie kĩsomo kĩi maana, kĩla kĩ maana nĩ mbesa. Na ĩkyo kĩsomo kitũ kĩendee na ũvalũka, lakini tũyĩkũlya ĩ, syana isu syendee na ũvalũka ĩ, mwishowe ikauma mĩlava. Wĩthĩa ona yu vaĩle ũvika vandũ ũkethĩa vala vonthe tũũkomana andũ ma Kangundo, ketha nĩ malolondonĩ, kanisanĩ, nzamanĩ syĩva, nĩtwamba ũvĩtya agenda ya kĩsomo mbee. O ĩngĩ nĩwamakũlya asyai kũendeea na ũmathuthya na ũmanenge maũtao amanyĩw'a, aiweta kana ala maendaa sukulu sya kũthi na kwĩnũka kana day schools maĩthĩtwe maivika masukulu, na kĩĩ kwananga ĩvinda yoo ya masomo na kwĩthĩwa me maĩvĩe maũlũ ma masukulu. Asyai, tũtae syana sitũ. Nũndũ saa ingĩ nĩwĩthĩa ũkethĩa ve na thĩna mũnene Kangundo itũ, ũkethĩa sana sana day schools, syana mbingĩ iivikaa ĩ sukulu. Na wĩsa ĩthĩa kĩla kĩlasi ũkethĩa ve na syana mbingĩ syĩthaa syĩ absent. Na yu mwana ate wĩ sukulu ndesa ĩmbwe isoma, na kũu grade ĩla ĩmbwe ndĩema ũvalũka. Madawa ya kulevya pia imejaa. Lazima sawa kama wazazi tuchukue jukumu letu kila siku, ama hata kama si kila siku, ama unafanya mbali, at least kila wiki, ukuwa unaangalia mtoto wako diary, alifanya nini shule, waliambiwa afanye nini. Si kama inahitaji uende shule ukaongea na mwalimu, we kama mtoto wako hafanyi vizuri, ndio uelezewe shida iko wapi. Kumana na kĩĩ, nĩwamakũlya aũngamĩi ma masukulu vamwe na ala makwatĩe maũndũ ma kĩsomo nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kĩĩ maiketĩkĩle ona vanini kũsiĩĩa ala mokaa ũthuthya amanyĩw'a masukulunĩ, kwĩthĩwa ũũ nĩ ũmwe katĩ wa maũndũ ala matumaa amanyĩw'a meka nesa ĩtina wa kũkwata maũthuthyo kuma kwĩ ala mena maũtũĩka kĩvathũkany'o. Pia nataka kuuliza, sababu kuna vikundi kama huku kwetu Kangundo, kuna kikundi tumeorganize ya university students wenye wanakuja mashule yetu, wanafanya mentorship kwa hao wanafunzi wetu, waelezea venye wanaweza avoid peer pressure, venye wanaweza avoid drugs, bad company, venye wanaweza concentrate on academics. Na tumeona zile shule walienda, kumeanza kuwa na improvement. So mi yangu ni kuuliza walimu wakuu, mkiona wanafunzi wanakuja kwa shule yako wanakuuliza wapatie siku fulani wakuje kuongea na wanafunzi wako, usikatae, sababu kama hao waliweza kusoma kwa shule zetu wakaenda university, kuna ile kitu unaweza ongea na wanafunzi wako, wawamotivate, hata wao watie effort. Na pia niulize wenye wametumwa na serikali kusimamia elimu katika eneo letu, tafadhali acheni kuzuia hao wanafunzi wa university wakienda kufanya mentorship. Hao wanafunzi wanafanya kitu kizuri, wanawasaidia kazi yenu, na ukiwazuia wasiende kufanya hiyo, basi inamaanisha sasa wewe basi ni adui wa masomo. Kaũndĩnĩ ya Masaku kuma Kangundo, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masaku, Francis Mwangangi, nĩwaelesya kana nĩ kana ũkwati wa nthĩ ya Kenya wĩane, ve na vata mũnene wa atandĩthya anini makwatwe mbau nĩ kana matonye kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Kĩtuminĩ kĩĩ nĩwaelesya kana ta silikalĩ ya kaũntĩ ya Masaku kwĩsĩla kwa mũvĩa wa atandĩthya anini nĩmaendee na kwĩyũmbany'a ũndũ mekũkĩlya atandĩthya anini ĩngĩ, aimathuthya atandĩthya aa matũmĩe nzĩa sya mũtandao kwa manja ũtandĩthya woo. Mũnini wa ngavana aneena kyathĩnĩ kĩ mwanya kĩla kyaete vamwe atandĩthya anini kana SME kuma kona syĩ kĩvathũkany'o sya kaũntĩ ĩno ya Masaku, nĩwaelesya kana nzĩa yĩ mwanya ya kũĩkĩĩthya kana ũkwati wa nthĩ nĩwaena nĩ kũkĩlya atandĩthya anini kwa kũmatw'ĩka nthĩnĩ wa ũtandĩthya woo, o ũndũ ũmwe na kũmanenga mavuso ma ũtwaĩĩsya ũtandĩthya ũsu. For any business, whether big, small, middle, there are challenges. For SMEs, challenges are there. As you grow, Please, I urge you to ensure integrity in what you do. Transparency is very important. Businesses can grow without corruption. It's very possible. These multinationals you see around, they started from somewhere. Ensure technology is part of your business. Ensure you also do your own research. Continuous research will see your business grow because you know what the market wants. It is the growth of your business that will absorb the unemployed out there. And hence, we continue getting some monies in form of taxes, although not much, because we want businesses to grow. So please embrace technology, ensure you continue doing our research. Please network. Business is about networking. Business is about, we are having changes all over. So let's embrace change so that our businesses can grow. Nake ovisaa mũnene mũveanĩ ũla ũũngamĩte maũndũ ma atandĩthya anini vaa silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, Winnie Musyoki, nĩwakũlya atandĩthya maeke ũtwaĩĩsya ũtandĩthya maitũmĩa nzĩa ila sya tene, ĩndĩ mambĩĩsye ũtũmĩa nzĩa sya oyu sya mĩtandao na kũthooasya syĩndũ syoo kwĩsĩla simũnĩ na nzĩanĩ ingĩ sya mĩtandao nĩ kenda kwaamya soko. Nini, ũmũnthĩ tũmbanie vaa Machakos Golf Club nthĩnĩ wa expo tũũmĩta Machakos Trade Expo 2025. Atandĩthya nĩmeyumĩlisye kwa wingĩ. Twĩna atandĩthya mbee wa 200 maetete syĩndũ tofauti tofauti kũka kũtandĩthya vaa, na nĩasya mbikĩa ya vu nĩtũendee nesa. Andũ nĩmalanĩte from ala angĩ maũndũ ala matekaa, na andũ nĩmaendee na kũta. Na nĩasya mwanyanĩ ũsu nĩenda ũtũngĩa ngavana wa Masakũ, Wavinya wa Ndeti, Her Excellency, mũvea wĩ mwanya ĩvinda yĩte yũmũ kũvanga kyathĩ kĩĩ. Na nĩasya ĩĩ, ĩla slogan ya ngavana nĩ kwĩanĩa through expo sya mũthemba ũũ ya lĩu mesanĩ, mbesa mũvukonĩ. Na twĩasya ta county government ya Masakũ, in the near future, nĩtũikwĩtha na partnership sya mũthemba ũũ. Ĩĩ nĩyo ya mbee, lakini tiyo ya mwiso. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Amũika mbee wa 10,000 kauntinĩ ya Mombasa nĩmawetwe kwĩthĩwa matethekete na mĩkovo ya mbee wa silingi milioni 200 kuma kĩnandũnĩ kya ilovia kya amũika kana Youth Enterprise Fund, ila methĩĩtwe maikovethw'a ta makundi na mĩkovo ya kĩmbene kwambĩĩsya mĩlati ya maendeeo ĩla ĩtethetye vanene kũkitana na mathĩna ma wĩa na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Aineena kavindanĩ kala ekomanĩte na amũika kũmathuthya kũatĩanĩa na mĩkovo ĩĩ, mwene kĩvĩla wa kĩnandũ kĩĩ Fatuma Barayan nĩwakũlya amũika kũĩkĩĩthya kana nĩmaĩva ilovia ii kavindanĩ kala kaĩlĩte kũĩkĩĩthya kana kĩwango nĩkyongeleka. Angela. Mwene kĩvĩla wa kĩnandũ kya ilovia kya Amũika Youth Fund, Fatuma Barayan, nũkũweta kana kuma kĩnandũ kĩĩ kyambĩĩsw'a, amũika mbee wa 10,000 mevo makundinĩ matethekete na ilovia ii vaa kauntinĩ ya Mombasa, na ila nĩ mbee wa milioni 200 kwambĩĩsya mĩlati kĩvathũkany'o na ĩla ĩtethetye vanene na kũete myanya ya mawĩa o vamwe na kũkitana na ndawa sya kũmila. Tokea Youth Fund iwe katika serikali, imeweza kunufaisha vijana wa Mombasa wengi sana, na pesa iliyoweza kutolewa upande wa Mombasa County ni 225,852,385, na hii imeweza kunufaisha vijana 10,425. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba kwa ile shida tunayopata hapa Mombasa County ni vijana kwamba wanatakiwa waelewe kwamba hii ni mikopo, ni loan, si grant. It is a revolving fund. Ukichukua kijana unalipa ili wengine waweze kunufaika. O na wĩ o vo, sub-county ya Likoni nĩyawetwa kwĩthĩwa yĩ ĩtina maũndũnĩ ma kũĩvĩa mĩkovo ĩĩ, vala Barayan ũkũweta kana o na ĩtina wa kũtwaĩsya maũvundĩsyo, amũika aingĩ nĩmethĩĩtwe maivũthĩĩsya kũĩvĩa mĩkovo ĩĩ, vala wamakũlya kũĩkĩĩthya kana nĩmaĩvĩa kavindanĩ kala kaĩlĩte nĩ kana maendee na kũkovethw'a kwambĩĩsya mĩlati ya kĩmaendeeo. Tunafanya kama hazina ya vijana, tunawapatia muda wa kuendelea kulipa. Wakati tumewafuata, tunakaa na wao, tunataka kujua, je, kwanza ile biashara ipo? Tukijua biashara ipo, sawa. Biashara ipo, tunajua ni jinsi gani tunaweza kuwasaidia. Kama wanataka kupewa muda, kama ule muda wa kulipa umepita, tunaweka on record, tunawapatia muda mwingine zaidi wa kulipa. Makundi na amũika ala mavikĩĩte kũkwata mĩkovo ĩĩ nĩmamĩkathĩĩa vanene, maiweta kana nĩmokĩlĩtye na kũkũna jeki viasala syoo. Na niko na biashara ya kuuza computers, niko na ICT shop hapa Mwembe Tayari. So I have been running the business for 4 years. So imefikia mahali nataka kuexpand kidogo because tunahitaji supplies zenye lazima tutembeze. So nilifika huku Youth Fund, wakanisaidia kupata gari. So niko na hiyo expansion of some sort. So we will grow the business that way. 1.3. So gari ina cost 1.7, so there is an amount I am paying. Then hiyo ingine inakuwa catered for, alafu nailipa within 3 years, na interest iko very low, which makes it very easy for me to repay. Baada ya muda mfupi, after the training, tukaekewa pesa 200,000. Hiyo 200,000 tumekuwa tukiilipa polepole, polepole, tukanunua vitu hapo kwa ICT Hub, ndio inaendeleza kukuza vijana huko Likoni. Hata pia kwa hiyo Umakini Youth Group tumezindua another branch ya kuelekeza vijana ama mayouths about life skills and about the Youth Fund Enterprise. Ĩngĩ nĩmawete kana kũĩvĩa mĩkovo ĩĩ kũyĩna ngalama nene ta mĩkovo ya vengi, mayumya wĩtano kwĩ amũika ala angĩ mena mea ma kwambĩĩsya mĩlati ya kĩmaendeeo kwosa mĩkovo ĩĩ. Ya bank, kabla pia upewe loan inakuwa ni process refu sana, mpaka ufanye a lot of asset, utumie asset zako kusecure loan. Ukikuja hapa, loan iko na low interest rate, pia malipo iko kidogo, iko na period refu yenye pia unaweza kujistahili. Ile pesa kidogo unapata, unaweza kurun biashara, unaweza kustahimili familia, na pia unaweza kulipa wafanyikazi bila kustruggle. Na pia licensing, hii kazi ya internet iko na a lot of licensing that is required, ambapo sasa tunaweza kulipa bila kustruggle, tunakuwa hatuna shida ya kuendesha biashara. Mi nilianza from 50,000. Ya kwanza nilijenga a stall, nika rent. After that nikaingia katika, nikaona business ya maji ya, as in, ina benefit kubwa. So the next nini, nikapata 100,000, nikanunua tank, nikaanza kuuza purified water. The next tranche ilikuwa ni 200,000. Hiyo nilidiga borehole, 'cause niko na dream ya kuja kuwa na, yeah, water boozer, so that I can know my own water. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na nĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Angelina Mose kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩmatwete mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Stephen Mwema. Sharon Ndinda kũetea maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya, nĩ mũvea nũndũ ala matetheesya kwaĩlya vilingi wa maũvoo. Twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa Mwĩai. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Aĩmi ĩlembetanĩ ya Ũkamba mokitanaa kĩla mũthenya na mĩtutu ĩla yanangaa mĩmea yoo. Ve ĩuĩ yĩla yĩtawa fruit fly, nayo yĩtonyaa yĩkananga. Likĩte kĩinyũ kĩla nĩnĩkũnĩte ndawa na ikwĩw'a nthĩ. Ateo we nĩwĩsĩ kana ũsũngĩo wa thĩna ũũ wĩ o vau mũũndanĩ kwaku na ti kwa ndawa syĩ na sumu? Kaingĩ ala mavuva nĩmakothaa kũema kũtũmĩa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Yakũnwa mũmeanĩ, kĩw'ũ kyetĩka nthĩ nĩkĩtheeaa nosĩ. Ĩla nzũkĩ yookonywa kĩw'ũ kĩu, nĩyatwaa chemicals isu katĩ ka mwatũ. Nĩtũtambũkie isionĩ kĩvathũkany'o sya Ũkamba kũkomana na amwe ma aĩmi ala makũnĩkĩte nĩ kũtũmĩa ndawa syĩ na sumu, na angĩ ala meetithũkanisye na kũsyokea nzĩa sya tene sya kũkitana na mĩtutu. Nĩnakũnie ndawa sya kũmya yĩia, na nooka neethĩa kyumie matũ. Ĩla ĩnakũnie weethĩa nĩyasinda mbemba vinya. Ndawa sya mĩmea ngĩtaa kwĩseũvĩsya. Yo ũmanyi ũũ nĩw'o watũmĩawa nĩ aaũmae maitũ ĩvindanĩ ya tene? Na wakũnwa na kĩinyũ kĩyĩw'aa nthĩ. Mũndũ ndambĩĩa kũĩma, kana amba ũkũlya ĩ, ũkũũ. Kwa ngelekany'o, kũsiĩĩa kĩinyũ mbembanĩ. Mbeũ ĩla twavanda, mũuke wayo nũũsukuma kĩmbalutwa kĩĩ. Komana nakwa Robert Mũtukũ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya, Kwĩtiithũkany'a na Sumu, Wakatano ũũ wa matukũ 7 nginya Wakyumwa matukũ 9 mwainĩ ũũ wa kelĩ, nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, nĩ kana ũmanye ũndũ ũtonya kũkitana na mĩtutu mũũndanĩ.